Yog tias hnub no koj tab tom nyob rau lub neej uas txom nyem, nyob rau lub neej uas pluag, yus hnov tau hais tias ua cas lub neej no nws yuav nyuaj ua luaj li, yus xav mus kawm los ua cas niam txiv tsis muaj nyiaj txhawb rau yus, yus hnov tau hais tias ua cas yus yuav yog ib tug neeg uas hmoov phem ua luaj, ua cas yus tseem yug los nyob rau tsev neeg uas txom nyem lawm thiab, yus xav tau yam dab tsi los ua cas yus tsis tau raws li yus siab xav. Yog tias hnub no koj tab tom yog ib tug neeg uas zoo li no, kuv yuav los muab peb txoj kev zoo los ntawm qhov uas yus yug los pluag coj los npeej pas rau peb txhua leej txhua tus. Nqe thib ib, txoj kev pluag qhia kom peb yog ib tug neeg uas txawj tsim. Ua cas ho hais li ntawd? Koj puas kheev xeem kej hais tias thaum ub uas yus me me aiv, yus xav tau khoom ua si, tab sis yus niam yus txiv lawv tsis muaj nyiaj coj mus yuav khoom ua si rau yus. Txhua txhua yam khoom ua si uas yus tau ua si, nws luab los ntawm yam uas yus no tsim los ntawm yus tus kheej, xws li tsheb tsav pob los yog tias tej ntaj tej ntawd, nws yog yam uas yus tsim los ntawm yus tus kheej. Qhov no nws yog txoj kev pluag nws qhia kom peb yog ib tug neeg uas txawj tsim. Thiab loj tshaj mus ntawd ces yog koj puas kheev hnov lwj khoom Steve Jobs kawg yom? Steve Jobs yog ib tug neeg uas tsim lub computer. Yog tias thaum ub Steve Jobs yog ib tug neeg uas muaj nyiaj, tej zaum nws yuav tsim tsis tau lub computer. Tab sis vim tias Steve Jobs yug los nyob rau tsev neeg uas txom nyem, thaum nws yug los nyob rau tsev neeg txom nyem lawm, nws tsis muaj khoom ua si, nws thiaj li tsim lub computer ntawd coj los rau nws ua si. Tab sis thaum kawg lawm nws kuj tsis yog tsim los rau nws ib leeg siv xwb, nws tseem tsim los rau neeg thoob ntiaj teb siv. Yog tias thaum ntawd nws yog ib tug neeg uas yug los nyob rau tsev neeg uas muaj nyiaj, tej zaum nws kuj yuav muaj nyiaj coj mus yuav lwm yam khoom ua si coj los rau nws siv lawm. Nws kuj yuav tsis muaj peev xwm yuav tsim tau lub computer rau peb siv zoo yam niaj hnub no. Txoj kev pluag uas nws tshwm sim rau hauv yus lub neej, nws qhia kom yus no yog ib tug neeg uas txawj siv yus lub neej kom muaj nuj nqis. Yam thib ob, txoj kev txom nyem qhia kom peb yog ib tug neeg uas txawj txuag. Ua cas ho hais li ntawd? Yog tias thaum peb yug los nyob rau tsev neeg uas txom nyem lawm, nej no txhua tsav txhua yam peb yuav tsum txawj txuag thiab txawj khaws, tsis hais nyiaj txiag los yog tias yam khoom dab tsi. Kuv tsis tau txhais hais tias cov neeg uas muaj nyiaj lawv tsis txawj txuag thiab yuav tsis txawj khaws. Tab sis tus neeg uas nws muaj nyiaj los ntawm uas nws niam nws txiv muaj nyiaj lawm na, es yug tau nws nws tsis muaj nyiaj xwb, txawm ntau cov neeg no nws tsis tshua txawj khaws los yog tias tsis tshua txawj txuag yom. Kuv kuj muaj cov phooj ywg los yog tias cov neeg uas sib paub, lawv yog ib tug neeg uas yug los nyob rau tsev neeg uas muaj nyiaj xwb, ces thaum ntawd lawv yuav tsis paub khaws yuav tsis paub txuag yom. Yog li ntawd lawm hnub no yuav tsum siv txoj kev pluag uas koj muaj coj los kawm paub kom koj yog ib tug neeg uas txawj txuag. Yog tias muaj ib hnub twg koj dhau los ua ib tug neeg muaj nyiaj los yog tias dhau los ua ib tug neeg nplua nuj lawm, koj yuav yog ib tug neeg uas siv nyiaj yam muaj xab tib. Yam thib peb, txoj kev pluag qhia kom peb pom yam uas peb muaj hnub no, ntsia kom nws muaj khun khaj los yog tias ntsia kom nws muaj txiaj ntsig. Yog tias peb cia yug los nyob rau tsev neeg uas muaj nyiaj xwb, thaum uas peb tau ib yam khoom dab tsi, yuav ua rau peb no siv txhua tsav txhua yam yam uas nws tsis muaj nuj nqis, vim rau qhov tias nws tsis tau los ntawm peb lub dag zog uas peb siv tawm los, tab sis nws los ntawm niam txiv uas lawv yuav rau peb xwb. Ho yog tias hnub no koj yog ib tug neeg uas pluag, yog ib tug neeg uas txom nyem, tab sis yog tias ib hnub twg koj dhau mus ua ib tug neeg muaj lawm, koj yuav pom tau hais tias ua kuv lub neej twb dhau los deb tag npaum no lawm ntag. Tsis tag li ntawd, txoj kev txom nyem tseem qhia kom yus no muaj cud ab ees hais tias yav tag dhau los kuv yog ib tug neeg uas txom nyem li no li no, tab sis zaum no kuv los dhau los ua ib tug neeg uas muaj nyiaj li no lawm, yuav ua rau yus no muaj khuam xum nyob rau ntawm pab cub npas no. Zoo yam tus txiv hlob Lenny Lim, nws yog ib tug neeg nplua nuj nyob rau sab Thaib teb, nws tau hais ib lo lus uas ua rau kuv no nyiam kawg nkaus. Nws tau hais tias, kuv yog ib tug neeg uas hmoov zoo qhov uas kuv yug los nyob rau tsev neeg uas txom nyem, vim tias txhua zaus thaum uas kuv ntsib teeb meem los yog tias ntsib tej yam uas ua rau kuv no nyuaj siab, kuv yuav tsis kheev ntshai, vim tias kuv muab xav mus rau yav tag los kuv kheev nyob rau lub neej uas txom nyem tshaj no, ntsib teeb meem ntau tshaj no, tab sis kuv twb tseem phaj los tau. Thaum nws xav tau li no lawm nws yuav phob pab xeem nab nrog yam uas nws ntsib tam sim no. Yog li ntawd lawm yuav tsum ntsia txoj kev txom nyem uas koj muaj hnub no yam uas muaj txiaj ntsig, ces ib hnub twg koj lub neej lawm yav tom ntej yuav tsum zoo xwb xwb. Kuv muaj ib qhov them ntxiv, noj caj hais tias txoj kev pluag yuav qhia kom peb, ib, kom peb yog ib tug neeg uas txawj tsim, ob, yog ib tug neeg uas txawj txuag, peb, qhia kom peb pom yam uas peb muaj hnub no kom nws muaj txiaj ntsig, yam thib plaub tseem ua kom tib neeg pab thaj cai peb thiab. Txhua txhua leej uas nws nyob rau tsev neeg uas pluag, tab sis thaum uas nws xaab tua tuag ntawm nws dhau mus ua ib tug neeg uas muaj nyiaj lawm, tib neeg lawv yuav pab thaj cai heev, vim rau qhov tias lawv yuav ntsia pom hais tias yav tag los nws kheev yog ib tug neeg uas txom nyem kawg nkaus li, tab sis zaum no nws kuj muaj peev xwm ua tau nws lub neej zoo li no lawm thiab yuav ua rau neeg qhuas thiab ua rau neeg lawv pom tias tus neeg ntawd yog ib tug neeg uas tseem ceeb heev. Tab sis yog tias koj yog ib tug neeg uas muaj nyiaj, es koj ho mus share mus rau lwm tus hais tias koj yog ib tug neeg uas yug los nyob rau tsev neeg uas muaj nyiaj, tab sis tam sim no koj tseem muaj nyiaj li no, kuj yuav tsis muaj qhov pab thaj cai rau lwm tus, vim rau qhov tias koj tsis muaj cud ab ees rau lawv pom hais tias yav tag los koj kheev txom nyem li cas los dua. Yog li ntawd lawm, ntawm no yog plaub txoj kev zoo los ntawm qhov uas peb yug los nyob rau tsev neeg txom nyem thiab tsev neeg pluag. Kuv tsis tau neb nam kom peb sawv daws yuav tsum yog neeg pluag, Koj muaj peev xwm muaj nyiaj, koj muaj peev xwm tau lub neej uas raws li koj lub neej xav tau. Tab sis qhov uas kuv tawm los hais no, vim kuv xav kom peb txhua leej txhua tus tsis txhob muab peb tus kheej no txo nqi, tsis txhob muab peb tus kheej no hais tias peb yog ib tug neeg uas hmoov phem, yog ib tug neeg uas hmoov tsis zoo yug los nyob rau tsev neeg txom nyem. Kuv xav kom peb ntsia lub ntiaj teb no kom dav dav thiab ntsia yam uas peb muaj hnub no ua kom peb lub neej lawm yav tom pem suab zoo. Yog li ntawd lawm yuav tsum ntsia txoj kev pluag uas koj muaj hnub no yam uas nws muaj nqis. Thaum kawg no kuv xav hais rau peb txhua leej txhua tus hais tias koj muaj peev xwm muaj nyiaj tau, koj muaj peev xwm ua kom koj lub neej no zoo tau, tab sis tsis yog tias koj muaj nyiaj txhawm kom koj lub neej lawm yav pem suab muaj txoj kev sov siab ntau dua lwm tus, tab sis koj yuav tsum muaj nyiaj txhawm kom koj lub neej lawm yav pem suab muab los yog tias pab tau lwm tus ntau dua tam sim no.